pinche mapla, me pegué una cansada. Creo, mi gente bonita, pues aquí andamos nuevamente dando de lata con un nuevo video. Aquí estamos de vuelta y seguimos en el ruedo. Se llegó la Semana Santa, plebones, a darle macizo con todo el garrote porque está cabrón el encierro. Obviamente tenemos que seguir en casita, todos embozalados, como sigue la cosa, hasta que se acabe todo este desmadre y entonces sí, a darle macizo. Mientras tanto, disfruten sus vacaciones en casita, pónganse bien pedos hasta el tronco, pónganse bien cerotes. No andan haciendo su desmadre en la calle porque ahorita está cabrón con los policías, pleba, yo sé lo que les digo. Ahí me agarraron los pinches chotos mamones en la letra de Mazatlán, yo orinando, no porque me agarraron con el chilillo de fuera, pegando unos cachetazos ahí. Y bueno, pleba, pues como ya es Semana Santa y no se come carne, pero sí se come chile, les vamos a dejar una receta bien sabrosona para las plebonas. Esta receta va a ser unos jalapeño poppers, chile de jalapeño pues tamaño actor porno. Le vamos a meter camaroncito, queso mozzarella, Filadelfia, envueltos en tocino acá. Y pues esto se va a comer con un dip de atún bien sabrosón. Bueno, pues vámonos con la receta, plebones. Bueno, mi chavalada, primeramente vamos a presentar los ingredientes. Para esto vamos a ocupar un camaroncito mediano para rellenar, queso Filadelfia, mozzarella, el jalapeño gandallón para rellenar, un tocino pues de buena calidad para enrollar, palillos para sostener y los condimentos. Empezamos por desvenar el chile de esta manera, le clavamos el cuchillón por un lado, dos ranuritas de cada orilla y con mucho cuidadito vamos a empezar a sacarle todo lo que tiene en el medio. Trátenlo con mucho cariño, plebes, como si fuera el suyo, porque si no se les va a esparpajar todo y no lo van a poder hacer. Si se pueden ayudar con una cucharita, mucho mejor, para que le den por los lados y así le sacan todo el centro. Aquí la magia está, plebes, en que lo dejen enterito y le saquen toda la mazacuata sin romperlo, ya que si está desparpajado se les van a salir los ingredientes y va a ser un desmadre al momento de enrollarlo. Muy aconsejable practicar antes y después empezar a meter los que ya van a quedar, ya que de esta forma tendremos una mejor presentación y por ende un platillo mucho más antojable, plebada. El siguiente paso es empezar a pelar el camarón de la forma que ya les había enseñado, plebada. Se raja por el lomo, se abre de los lados y se jala de la colita. De esta forma podemos pelarlo mucho más fácil. Lo partimos en trocitos de modo que nos quede bien como relleno para el chile, de manera que nos quede espacio suficiente para meterle también el Filadelfia y el mozzarella. Empezamos a condimentarlo con un poquito de sal del Himalaya o sal de mar, la que les guste, un poquito de pimienta y ajo en polvo. Para después pegar una revolcadita aquí mismo en el plato para dejar un momentito a que se marine. Bueno, mis chavalones, ahora sí viene el proceso de elaboración. Agarramos el primer chilito y le ponemos queso mozzarella, poquito, no me lo atasquen mucho. Le dejamos caer unos 2-3 pedacitos de camarón, que quede espacio suficiente para ponerle una laminita de queso crema. Le pegamos un enrolladón con el tocino como si fuera una serpiente aperingándose a su presa y le insertamos un palillo por cada orilla de esta manera, de modo que nos quede bien sujetado de ambos lados, ya que cuando se está cociendo el tocino tiende a encogerse y va a quedar más apretadito. Básicamente este es el proceso de ensamblado y se va a llevar a cabo con todos nuestros chiles, plebada, para después ponerlos en un molde que es donde se van a cocinar. Recuerden que tienen que estar bien sujetados con los palillos para que no se les desbaraten, plebes. Y bueno, llegó el momento de la cocción y los vamos a acomodar en nuestro recipiente para después meterlos en el horno que previamente calentamos, en donde los dejaremos aproximadamente media hora hasta que el tocino se torne crujiente. Ahí los dejo con la plebona para que les explique el resto, plebes. Bueno, para nuestro dip vamos a machetear un medallón de atún cocido, o si no quieren batallar, pues con una lata de atún que tiene, plebes, también se puede. Agregamos 2 dientitos de ajo, media lata de chile morrón rojo, 3 cucharadas de chile chipotle. Y para que nos quede bien perrón, agregamos mayonesa, un chorrito de crema, sal al gusto y también una barrita de queso crema. Ahora le pegamos una triturada para que se revuelvan bien todos los ingredientes y vean nada más, plebes. Se me hace agua la boca. Y así quedaron nuestros chilitos, bien gratinados en su queso. A ver, viejón, ven y dale el gusto bueno, por favor. ¿Qué pasó, mija? ¿Me ofende? Si aquí la gente ya sabe cómo rosa la truza, ya saben que el viejón de la plebona, pura calidad. Y bueno, plebones, esta fue la receta. Así nos quedaron nuestros ricos jalapeño poppers rellenos de camarón envueltos en tocino. Espero que lo disfruten mucho. Sé que en Semana Santa se come mucho chile. Esta es una opción rica para que todos le den un macizo ahora que se puede. Por cierto, les quería presentar a la plebona. Ya ven que no se había aparecido, nomás salía su voz acá melodiosa de vez en cuando. Vamos a presentársela. A ver, mija, ven para acá, por favor. A ver, mija. Mira nomás, ¿dónde están peinadas, mija? ¿Eh? ¿Cómo la vean, plebones? Aquí les presento a la plebona, aquí nos va a acompañar en los videos nuevamente.
De hecho, ella fue la que se aventó el paté aquí de camarón o de atún, no sé qué chingados. Pero pues va a salir más frecuentemente en los videos, plebones. ¿Qué onda, plebes? Yo me presento, soy la plebona. Ya salí de la cirugía y pues ya voy a empezar a salir en los videos. ¿Quieres tomar una vueltita, viejo? Sí, mija, ¿cómo no? A ver, no más. Todo eso es mío, mija. Claro. Ay, papá. Bueno, mija, pues váyase para allá. Ahorita vamos para la verga porque está bien suave la verija. Y pues nos vemos, plebones. Ahí se nos estamos viendo, se lo lavan y pues estamos en contacto. Hagan que este video corra como mitote de rancho, macizo y duro. ¡Vámonos!